Tallinna Juudi kool pakub noortele põnevat õpikeskkonda, kus toetatakse nende arengut mitmekülgsete võimalustega enesetoetuseks. Kooli õppekava põhineb juudi väärtustel ja traditsioonidel ning selleks keskendutakse nii akadeemilise kui ka praktilisele õppele. Koolis on olemas kaasaegne tehnoloogia ning rahvusvahelised projektid ja koostöövõimalused, mis aitavad noortel saada laia silmaringi ning arendada oma oskusi ja teadmisi erinevates valdkondades. Tallinna juudikooli pere on loov ja inspireeriv keskkond noorte arengule ja eneseväljendamisele.